Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, mga estudyante nakapagparehistro na sa ikatulong semana kan enrollment para sa school year 2023 o 2024-2025 sa mga eskwela's publika sa Kabicolan, sobra na sa kabangang milyon. Dagdag na puli, sali sa Albay PPO asin Camp Simeon Ola, ipinadara sa Legazpi para sa seguridad sa National Prisaa Games. DILG Regional Office 5 pinanginotan ang Regional Assessment Team Validation para sa implementasyon kan 2024 Seal of Good Local Governance. Sa lado nasyonal, pagpabakal nin 29 pesos kada kilo nin bagas sa mga kadiwa centers, target na gibuhon na pangmahaluyan. Comelec Chair George Erwin Garcia planong sangatanin kaso ang mga nasa likod kan pagsasabing pangratak sa iya pati na sa full body. Sa ibang nasyon, US President Joe Biden ang apudan sa mga Amerikano para sa pagpakulpa kan politika matapos ang assassination plot kontra kay dating US President Donald Trump. Sa lado ng karawat, 12 gold medals nakuha kan Bicol sa palarong pambansa. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nagpadaranin mga dagdag na pulis ang Albay Provincial Police Office asin na PNP Regional Office sa Legazpi City tangani magtabang asin magsiguro sa seguridad kasunod kang gigibon na Private School Athletic Association o Prisaa National Games 2024 nagigibon digdi sa Legazpi City poon sa Hulyo 21. Sigun kay Legazpi PNP Chief of Operation, Police Captain Hernel Napili, katuyon kini na masiguro ang pasi-orden, mantang parte man ini kan sendang mas pinakusog na police visibility. Sinabi niya na nagpapadagos ang sendang pagreparo sa mga playing venue, siriman, billeting area na gagamiton kan mga delegados. Enot ang sinabi kan opisyal na nasa 80 mga delegado nagabot na sa Bagong Bayan Central School hali sa Negros Island Region, kasuudma. Uminubot na sa sobra sa kabangang milyon na mga estudyante ang nakapagparehistro sa ikatulong semana kan enrollment period para sa school year 2024-2025 sa mga eskwela's publika sa Kabicolan. Base sa Regional Learners Information System Quick Count released kan Department of Education Bicol, iguan in total na 583,361 enrollees sa riyon kung saan sa nasabing bilang sobra sa 125,027 estudyante ang nagpa-enroll sa Albay, 81,537 enrollees sa Camarines Norte, 79,549 sa Camsur, 9,820 sa Catanduanes, 75,123 sa Masbate, asin 65,597 sa Sorsogon. Mientras tanto, ang enrollment para sa school year 2024-2025 nagpuon kanuminaging semana asin ini madurar sagod sa Hulyo 26. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Makaka-eksperyensya nin brownout ang nagkaparang barangay na sakop kan Washington Federal 1 dalan sa gigibon na reconnection sa Balintawak Governor Locsin Street Line section ngunya na aldaw. Basado sa aviso kan Aleco, ang brownout maduran nin 30 minutos poon alas 9, sagod alas 9:30 nin aga asin alas 12:30, sagod alas 3 din hapon. Ang mga maapektaran na barangay sa Legazpi City iyo nagkaparang parte kan Barangay 5 Sagmin, Barangay 2, Barangay Banyo, Barangay 8, Barangay 13, Barangay 14, Barangay 16, asin parte kan Barangay 17, Cruzada, mantang nagkaparang parte kan Barangay 16. Aaboton ni anum na oras ang brownout po alas 9 nin aga sagod dyan na hapon. Mientras tanto sa aga, apektado man kan brownout po alas 9 nin aga sagod alas 5:30 nin hapon. Nagkaparang lugar nasakop kan Santa Misericordia Feather 2 dalan sa gigibon na massive row line clearing asin pag salida nin mga defektibong fuse. Ang mga maapektaran naman kani iyo nagkaparang parte kan Barangay Santa Misericordia, Fidel Sortida, San Isidro, Lidong, San Fernando, sa Santo Domingo Albay, mantang apektado man ang Barangay Bonga sa Upper Bakakay, Barangay sa Lower Bonga kan Bakakay, Siringman, Barangay San Roque, asin Calbayog sa Malalipot Albay. Pinanganutan kan DILG Regional Office 5 ang regular review asin evaluation para sa Regional Assessment Team Validation. Ini para sa padagos na espersos kan ahensya na masiguro ang progreso asin epektibong implementasyon kan 2024 Seal of Good Local Governance. Sa informasyon ipinaluwas kan DILG Bicol, inatenderan ang aktibidad kan RAT members na kumpesto kan gabos na provincial directors, cluster heads as yung provincial focal person. Sa paagi kani, nakapagkolekta ng datos verification kan documentary completeness as yung shortlisting SGLG potential LGU passer sa Kabicolan. Ipigpresentar man kan DILG Provincial Office ang sendang respetibong SGLG RAT result, partikular ang LGU performance. Ang aktibidad, pinanginutan ni DILG Regional Director Attorney Arnaldo Escobar, kasabay ang Provincial Directors, Cluster Heads, as yung Provincial Focal Person kan anom na probinsya. Pinanginutan kan Department of Agriculture Bicol katuwang ang Municipal Agriculture Office kan Kamalig Albay ang pagdistribuir nin triple 14 complete fertilizers na magagamit kan mga beneficiaryo sa 628.29 hektaryang daga. Tinawanin oportunidad ang mga paraoma na makapamili inin abuno para masiguro na nauuyon ini sa daga na sendang pig-umahan. Apera kini ang mga paraoma sa ginubatan na may daga man sa Kamalig natawan man ka nasabing tabang. Sinabi ng Alkalde Kaloy Baldo kan Kamalig sa paagi kini na ipapailing ang suporta kan gobyerno para sa maray na produksyon lalo na sa agrikultura sa banwaan asin matabangan ang mga paraoma. Nagpapasalamat man ang opisyal kan Department of Agriculture sa asistensyang itinao sa mga paraoma sa nasabing banwaan. Yan ang primerong kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Our all-day busugeras, Vice Ganda, and by night. Magbusugera, mag-savor sa liit, busog nyo, so day 99 na lang. All day, daming choices. I'm a busugera, For breakfast
breakfast, lunch, and dinner. Cheesy egg desal, longganisa, cheeseburger, chicken McDo. 99 pesos na lang nationwide. Ama Busugera. Max Savers, sulit busog meals all day para Ama Busugera. Cheesy egg desal and longganisa only available during breakfast hours. Max Savers Sulit Busog Meals. 99 pesos na lang. All stores nationwide. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-21 taon na Kipia Festival 2024 mula August 2 to August 29. August 2, Mass, opening program, motorcade, and free concert with Orange and Lemons with Chester Padilla. August 7, Inter-Barangay Boxing Competition. August 10, Kipia Youth Day. August 13, Marathon Kargaan Agum. August 16, Lechon Cooking and Eating Contest. Beer Plaza with Vin Abranica, Beatriz Imperial, Grand Damage, and Two Angels and Nexus Band. August 19 to 28, Jubilar Sounds and Bites. Good food, good mood, Food Bazaar. August 20, Beer Plaza and concert with Rock Steady. August 23, Tukak Pulutan, Bikini Open Showdown, Jungle of Sexy with Miss Ara Alonso of Viva Max. August 25, concert with Chocolate Factory. August 27, Mutya ng Jubilar with Daniel Matsunaga and Rafael Rosel. August 28, Social Civic Parade, Championship Game, 3rd Mayor Joram Cup, Fireworks Display, and Disco. And August 29, Feast Day with Consolidated Mass. Kipia Festival 2024. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2024. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade! It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi,
Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Igwa akong may picture, tuwa na visto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Nak, iabot mo tong 50. 20 lang naman ang isa. Bayad po! Oh, sukli! 5 piso? Gets ko yan! 15 minus 40 is equal to 10. Manong, 10 po dapat na sukli ko. Ay, sensya na. Galing mo naman. Talino Activated sa tulong ng Talino Booster Formula from multivitamins, minerals plus lysine Nutroplex. With proper diet and exercise, bilis isip, todo focus at bilis diskarte pa ang anak mo. Alagang Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus lysine is the generic name of Nutroplex. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Target kan Department of Agriculture nagibuhon na pangmahaluyan ang pagpabakal nin 29 pesos kada kilo nin bagas. Sa pre-zona briefing, sinabi ni DA Secretary Francisco Tio Laurel na mas mailing ninda ang dalagan kan supply chain ali sa tanuman sagkod sa retail kung ipapabakal ini sa lawig na panahon asin bako sagkod 2 bulan sana. Sa paaging ini, maaraman kung ano ang problema asin kung ano ang pinaka-epektibong paagi para maibaba ang presyo nin bagas. Maabot man nin sarong taon para mahiling talaga ang supply chain poon sa pagtanom. Paggamit nin abono sagkod ini anihon sa ini isasaray sagkod may bagsak sa retail. Sa ngunyan, mababakal sana ang 29 pesos kada kilo nin bagas sa 13 nindang kadiwa outlet pero limitado sana ini sa tig 10 kilo para sa mga beneficiaryo kan 4-piece senior citizens, persons with disability as in solo parent. Pig-aadala na ni COMELEC Chair George Erwin Garcia na magsangat ng kaso kontra sa mga personang nasa likod kan pigsasabing pangraratak sa iya pati na sa COMELEC. Sinabi ni Garcia na posibleng magsumiter sinda ng reklamong falsification kay bana na ang mga may pugol ngunyan kan mga dokumentong pigsasabing naglalaman kan mga pangraratak sa ahensya. Sigun kay Garcia, handa man siyang patunayan na daing katotohanan ang mga akusasyon kontra si iya na may 49 siyang bank account asin peke ang mga dokumento. Enot na nagtaon in waiver si Garcia sa Anti-Money Laundering Council para bukasan ang sayang bank account asin naghagad man siya nintabang sa National Bureau of Investigation para aramon ang naglalakop na informasyon nang nagraraot man sa kredibilidad kan Commission on Election. Bareta, hali sa ibang nasyon ang apudan si US President Joe Biden sa mga Amerikano na pakulpaon ang init kan politika matapos ang assassination plot.
sa iyang karibal sa 2024 US presidential election na si dating US President Donald Trump. Sigun kay Biden, daing lugar sa Estados Unidos ang violensya. Nagpaabot man in pakikipagsimpatiya sa Biden sa mga nadamay asin nagadan sa insidente. Enot kani, ipigorden ni Biden ang paglansar nin independent review kan security measures sa campaign rally kung sa inalugadan alaga nakaligtas si Trump sa pagbalong panggagadan sa iya. Sa ngunyan, nagiro na ang investigasyon sa motibo kan shooter na namidbidan kan Bureau o kaya Federal Bureau of Investigation na si Thomas Matthew Crooks. Minres na pigladawan man ni dating US President Donald Trump ang sa iyang pag-iisip kan magtindog siya asin itaas ang sa iyang kamao mantang nagdudugo ang sa iyang tinamaan na talinga asin napapalibutan kan Secret Service agents matapos ang shooting incident sa sayang campaign rally sa Pennsylvania. Kasunod kan assassination attempt, binago niya ang laman kan sa iyang convention speech na nakatutok sa mensahe asin pagkasararo imbis na patikuson si Biden. Sinabi niyang pagkakataon ini para magkaburunyog ang sendang nasyon asin ngatawan siya ng pagkakataon para gibuon ini. Sa lado nin Karawat, nagkaparang atletang Bicolano ang nagkamit nin gold medal sa Palarong Pambansa 2024 sa Cebu. Sa Arnis Individual Likha Anyo Single Weapon, si Lynette Mataba kan Marshall O. Ranyola Memorial School sa Ginubatan, Albay. Swimming 50 meters and 100 meters breaststroke, Beatrice Maria Mabalay kan Bulan Sorsogon. Para game swimming 50 meters backstroke, Ana Marie Valenzuela kan Iriga City. Team Likha Anyo Single Weapon, Lynette Mataba, Crescel May Ogira, Talia May Ogira kan Ginubatan, Albay. Team Synchronized Mixed Double Weapon, Jasper Tupas as in Asley Yvonne De La Torre kan Ligao West Central Elementary School, Ligao City. Arnis Individual Likha Anyo Double Weapon, Joe Pelo kan Ligao National High School, Ligao City. Swimming 50 meters freestyle, Rayuki Brent Yap kan UST Legazpi sa Legazpi City. Athletics Discus Throw, Courtney Jewel Trangia kan Masbate Province. Tennis Singles, John Benedict Aguilar kan St. Agnes Academy, Legazpi City. Para game swimming 50 meters butterfly, Ana Marie Valenzuela kan Iriga City. Athletics javelin throw, Ana Bianca Espinilla kan Masbate Province. Asin para game swimming 50 meters freestyle, Ana Marie Valenzuela kan Iriga City. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa. Okay na po para po sa tuyang weather forecast ngayon na Martes. Huwag na mataan ang low pressure area sa distansyang 310 kilometers east-northeast kang Davao City. Ngayon nasa coordinates na 8.3 degrees north, 128.2 degrees east. Samantalang southwest monsoon o duro sa bagat ang nakaka-apekto pa man sa western sections kang Southern Luzon, pati naman sa Mindanao. Ang kapikulan, ilalaman man ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan, asinyahan man ang tsansa ng mga pulong-pulong pagkuran o pagkikilat asin pagtagulton. Maluya sagot sa moderatong noros na halin sa sirangan, sagot sa timog sirangan ang mamatayan, asin ang mga kadagatan magiging banayad sagot sa katamtaman ang pag-alon. Atin natin agwat ng temperatura sa maghapon po 25 hanggang 33 ang taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:27 ngunit aga, masunod pa din alas 6:16 ng hapon. Alipo din sa DOST Pag-asa, Ariel Samonjo. Yan mga tugang ang detalyes kan mga Bareta ngunya ng Martes. Sa pangarang kan mga pagriba, Mardila, Jenny Balyaran sa Newsbase. June Napolis sa Lado Teknikal asin Pag-asa. Ako po ang nagatod kan Bareta. Edwin Teralta nagsasabing salamat kan sinubagang tabay.
Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan giraray sa aga, kan hapon. Masunod na.